Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sobat mancing. Hari ini kita mancing lagi ya. Setelah kemarin jalan-jalan, refreshing, mumpung libur, kita manfaatkan waktu sambil refreshing ya. Kita coba strike ya. Mudah-mudahan ada rezeki hari ini. Oke, target kita ya sedapatnya lah di riam kanan ini. Mudah-mudahan ada rezeki. Oke teman-teman, saksikan terus keseruan kami mancing hari ini. Mudah-mudahan strike ya teman-teman. Inilah pelabuhan riam kanan. Jadi kalau kita mau mancing di riam kanan ini, sebelum menuju spot kita harus tunggu klotok ya, naik klotok ini seperti yang saya pelabuhannya. Harga klotok sekali berangkat ke spot mancing bervariasi ya, tergantung dari spot yang akan dituju. Ada di yang Toman, Batu Gandang, dan ya spot-spot yang lain tergantung jarak. Ya semakin jauh tentu semakin mahal. Tapi biasanya kalau saya nggak terlalu jauh ya, di 20.000 PP per orang ya. Oke teman-teman, saksikan terus ya. Inilah spot kita mancing hari ini. Tempatnya ada di Batu Begandang. Kita akan coba cari tempat yang agak landai ya, biar mancingnya enak. Luas sekali teman-teman, tuh bebas memilih. Mudah-mudahan. Dari sini mah. Oke ya teman-teman, kita udah sampai di spot mancing. Kita akan coba strike di sini ya. Ya sayang teman-teman, baru sampai alah hujan ya, terpaksa berteduh dulu di tenda sambil menunggu hujan reda. Tapi ya yang hobi mancing nggak peduli hujan. Coba lihat. Malah hujan-hujanan loh. Nah, oke teman-teman, nggak apa-apa. Mudah-mudahan hujan pagi ini adalah hujan berkah. Ada rezeki membawa pulang ikan. Dapat. Udah. Wes, dapat ikan. Wih, ikan putian. Ikannya malu-malu. Nggak dapet.